Abu Ibrahim Waila. Na tom pernah deungoe? Na tom pernah neujak bak Abu Waila? Hana. Ci deungoe. Abu Ibrahim Waila keuramat ureuëng. Abu Waila hana pesantren geuh nyan mi. Ilôn ka troh kujak u teumpat geuh nyan, hana pesantren Abu, Abu hantom geuseumeubeuet. Abu Waila geujak-jak sabe, geujak keunoe, geujak keudeh, pat nyang ijak gob, kana gobnyan rupanya lagée gadôh-gadôh geuh meunan. Pakon gobnyan nan tukon, keuramat gobnyan, até glé. Sidroe ureuëng inong di Nagan Raya, ureuëng inong Nagan Raya nyan geumeukawen u Kuala Idi. Na ureuëng Kuala Idi lam kawan? Di TPI Kuala Idi, paih sampéng rumoh mak lôn, geumeukawen kak nyan. Watée geuwoe-woe geunan bak lakoe geuh, seuréng meureumpok ngon lôn uroe jih kon. Geuceurita bak lôn, "Teungku, lôn toe that ngon Abu Waila. Abu Waila seuréng geuéh bak rumoh lôn," geuceurita lé kak nyan. "Seuréng geuéh-éh bak rumoh lôn, Teungku. Lôn seuréng lôn lakée péng bak Abu Waila. Watée lôn jak kuliah jameun, sai meureumpok Abu, lôn lakée péng. Abu, neubi péng Abu, lôn keuneuk bloe tah sikula ngon sipatu Abu." Nyan meusidua peue geulakée, tah sikula ngon sipatu. Geuculok ju jaroe lam umpang Abu, syak, Abu na geuba umpang, crup geuculok jaroe lam umpang, geutarek ju péng geujok, geujok. Nyan hana kalon-kalon. Geubeudôh kak nyan teuh geujak bloe paih dua macam, sipatu ngon tah meureumpok. Kareuna geupeugah tah ngon sipatu, angkeu nyan dua peue. Paih ju péng, meuongkoh woe hana. Seubab nyan geupeugah nyan ju geukira. Meusi geulakée nyoe Abu lôn hana sipatu, keuneuk bloe sipatu, geusuet péng, teuh geujok, teuh geujak bloe, paih keu sipatu meureumpok. Nyan ban-ban Abu Waila. Rupanya Abu Waila teuh ijok péng lé gob, sab ijok péng lé gob. Geucok ju péng, meunyoe na geuba umpang, plup geuculok lam umpang. Hantom geukalon nominal péng. Artinya hana geu-eu padum ijok lé gob, hom padum ijok, ijok plup lam umpang. Ibeudôh ureuëng laén mumat lam jaroe, geucok péng, nyoe sira geuduek geucok, paleng-paleng geupeugah-peugah péng sagai, mata geuh laén teungoh geumeuratéb. Geucok péng, plup culok lam kantong, nyan ban akai Abu Waila. Entah ilakée lé gob, nyang keu lagée nyan, geuculok ju jaroe lam umpang, geujok ju. Meunyoe keunong 2 juta, 2 juta. Na nyang ureuëng 100 ribée, teuh geucalok 100, 100 meureumpok, 100 geujok. Na nyang geuculok jaroe lam umpang meureumpok 2 ribée, 2 ribée geujok. Na nyang ilakée péng lé ureuëng geuculok jaroe lam umpang, hana sapeue na geukheun, hana sapeue na. Nyan ban akai Abu Waila, geujok keu gob hana geukalon, gob jok keu gobnyan pih hana geuka. Na saban ngon akai tanyoe? Bék ôk saho. Itanyoe tajok keu gob ta-eu, peulom ijok keu geuta. Itanyoe lam rumoh sakét, impus dua boh bak jaroe teumeunan. Ibeudôh gob ikheun, "Lôn lakée idin beuh, lôn jak woe meukarat, nyoe lôn keumeuk beurangkat ho laén lam gét." Nyang pat seudeukah dua neuk, jaroe cit meutabot hanjeuet lé ka keunong impus. Icok péng ijok nyang pat seudeukah lôn woe lé gét, meunan meulikot jih plak dah buka jaroe ma keu 5 ribée ka jok. Ha, akai tanyoe. Berapa banyak teungku-teungku, lakée meu'ah, keu that jai teungku lam gampông tanyoe, pakon hai tem keuramat, até brok. Nyo kan? Nyo kan? Droeneuh cit nyo meunyoe rot keu teungku. Nyo ubit raya maksudnya, cit hamé neu teungku. Maka na teungku hai tem keuramat, até kureueng gleh. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Pat na lampu mirah. Bak simpang peuet na lampu mirah, nyan lhée boh lampu inan. Na lampu ijo, na lampu kuneng, na lampu ijo puta. Silakan jalan, tapi walau hana ituléh. Nyang keujeuet sigoe-goe tanyoe beujeuet tabaca barang nyang hana meutuléh. Maka Nabi neukalon watée geutreun malaikat, watée geutreun malaikat Jibril kon dalam guha Nabi. Watée geujak bak Nabi phon-phon treun wahyu geukheun bak Nabi Muhammad, "Muhammad, iqra." Ha, anan deungoe, ya? Peujeuet mata teutong nyang teubi. Keu seudeukah bri bagi i. Oh, seudeukah, lôn pike bagi i. Sabab ureuëng Aceh sakai bagi eumpeuen sapeue nyang geudeungoe. Karu tanyoe nyang keu awak nyan. Karu gampông, gara-gara bagi péng, jameun hana ijok péng gampông, hana karu, kan nyang mi kan? Ha, gara-gara ibu-ibu breuh raseuki, nyang gara-gara nyan karu. Di ureuëng kaya pih nyan geukhop-khop. Teuh geucok lé ureuëng kaya, teuh nyang laén, "Keupeue neucok breueh raseuki nidroeneuh?" "Ilôn hana kupajoh." "Pakon?" "Kupeubloe sagai." Saban si ujong bukai lé, peubuet ka keunan. Teungoh taceurita, hai. Nabi watée geutreun malaikat Jibril lam guha, geukheun bak Nabi, "Ya Muhammad, iqra, baca." Watée nyan ka na tulésan? Hana. Hana tulésan sapeue, tapi malaikat geukheun, "Iqra Muhammad." Geujaweueb lé Nabi, Nabi hana sikula. Geujaweueb lé Nabi, "Ana la biqari, saya tidak bisa membaca, Jibril." Tapi malaikat Jibril geuulang, "Muhammad, iqra, baca." Nabi geuulang lom, "Ana la biqari, saya tidak bisa membaca." Geuulang lom lé Jibril, "Iqra Muhammad." Rupanya bak terakhir geukheun lé malaikat Jibril, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Bacalah dengan nama Tuhanmu yang telah mencipta. Meunyoe meunan baca dengan alam pertama. Baca alam, baca nyang keu nyan peureulée beumuphom lé. Nyan baca situasi, barang hana meutuléh. Contoh, hana meutuléh, tapi beujeuet tabaca. Hai, bak punggong tanyoe na tulésan. Tapi tulésannya abstrak. Artinya hana meutuléh, tapi beujeuet tabaca. Peue tulésan bak punggong tanyoe, "Hati-hati jaga idung teman." Artinya, bék toh geunteut lam kawan, jaga idong gob. Nyang ka na tulésan nyan, tapi hana meutuléh, beujeuet tabaca. Contoh, i langét ka meundung, i langét ka seupôt, nyan tanda meutuléh i langét mau hujan, padahai hana tulésan. Nyang keujeuet kan rambu-rambu lalu lintas kan hana tulésan duek. Rambu-rambu lalu lintas na tulésan? Hana. Tabeudôh tajak lam kota ipat sini kalon, sab ban tajak, na pamflet kuneng, na garéh meunoe peugöt, siap garéh teupat cikok ui. Artinya peue? Belok kiri, padahai hana itu, hana ituléh tajak ukeue lom sab na garéh teupat cikok uneun. Artinya belok kanan, tajak ukeue lom sab na pamflet kuneng, na garéh sab teupat, na titik miyueb ho taéh. U langét peue bumoe talông. Ka hana tulésan. Meunyoe nyang na gamba cancang ngon garpu, apa artinya? Rumah makan takheun tanyoe, tapi boleh jadi nyan ureuëng meukat canca kadang. Ban na gamba teumpat éh peue? Rumah sakét. Meunyoe nyoe rumah sakét, kadang cit ureuëng peugöt peurabot. Maka kan abstrak, tapi harus bisa kita baca. Neu-eu bak jalan, nyang keunoe neu-eu bak teungoh jalan, nyang keunoe garéh kuneng kan. Ha, garéh kuneng nyan na nyang puntong-puntong lagée nyan, tapi na garéh kuneng panyang bak teungoh jalan. Apa artinya? Nyang puntong-puntong silakan mendahului orang lain bila aman. Tapi meunyoe garéh bak teungoh panyang, itu menandakan di depan ada tiku. Nyan, nyan ka hana meutuléh, tapi harus bisa kita baca. Maka inilah kalimat pertama yang geupeutreun lé malaikat Jibril, "Muhammad, iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Peutat leungkap tu, tu awak. Ikah nyan bék ka peudeh apé, keuneuk purnama keu siat. Ka, nan deungoe lé nyoe. Nyan nampai teungoh poh 12 watée dakwah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ban tajak siap, kahu lampu ijo. Bak simpang peuet, artinya lampu ijo jalan terus, tapi blak hu lampu kuneng puta. Beuleubeh hati-hati, plak lampu mirah, pah neu teuh kutunyok. Lampu mirah puta artinya berhenti, maka Rajab hati-hati. Berhenti makan ni lah. Berhenti makan, berhenti minum, berhenti barang nyang jeuet keu bateue, maka buleuen Rajab peugleh tuboh daripada dosa. Kenapa? Fa inna da'awata fihi mustajabah di bulan Ramadan. Dalam buleuen Ramadan itu doa terkabul, doa geutueng lé Allah. Supaya watée tameudoa lam Ramadan ngat geutueng lé Allah. Tapi kenapa doa kita banyak yang tidak terjawab? Na ureuëng hék geumeudoa hana geutueng lé Allah. Pakon? Rupanya salah doa. Ijih ubena doa geutueng neukheun lé Allah, "Ud'uni astajib lakum." Mintalah kepadaku, kata Allah, niscaya Ku terima. Geutueng lé Allah. Adakala doa itu disegerakan. Na kala, adakala doa geupeutroh langsong lé Allah. Nyan doa. Meusi malam nyoe na ureuëng geumeudoa, "Ya Allah, beuitoh keu ujeuen." Bom itoh. Rupanya na siat abéh geumeudoa, grung, geurutam, geurutum, ka ujeuen. Nyan doa geusegerakan. Adakala doa itu ditakhir oleh Allah. Hana geubi langsong, meudoa lé. Keupeue? Allah galak geuneuk kalon geutanyoe beutabugulé-gulé ata abée basa tanyoe, kana? Contoh, keunan aneuk miet ikheun bak tanyoe, ikheun lé aneuk miet, "Ayah, beli mobil remote, Ayah." "Neubloe mobil remote, tunggu dulu waktu ada wang." "Ayah belum ada wang." Aneuk miet ya pai sabe-sabe, "Ayah, mobil remote, Ayah." Ka 3 minggu nyan sabe-sabe, han ék tadeungoe lé. Watée han ék tadeungoe lé, na péng bru taplueng u keudè, tajak bloe moto remote, ban tapuwoe keu lam kotak. Nyan ka hana tajok laju keu langsong keu aneuk miet kan? Na ureuëng watée geupuwoe remote geukheun bak aneuk, "Ah, coba lihat, ayah bawa apa? Ayah bawa apa ini?" Geupeuleumah teuk, bang geupeuleumah moto remote. Iya aneuk miet, "Ayah, ayah." Ih, tanyoe tabeuet lé, "Nggak mau kasih, nggak mau kasih." Di aneuk miet kai balek-balek na, "Ayah, yak bi." Dudoe kai klik-klik baru tajok, kana kan? Kana kai tanyoe meunan kan? Ah, bui balek-balek lé. "Cium ayah dulu, cium ayah dulu." Ah, ambil. Seunang até ya, ni kan? Meunyoe meunan Allah lagée nyan sigoe-goe meunyoe basa tanyoe. Galak geutanyoe beutabalek-balek lam abée lé. Itanyoe hantom. Ciklik lé sigoe. Keuneuk eu lé Allah. Peugah bak Allah, "Ya Allah. Nabi, ya Allah." Geu-eu lé Allah, lakée lom, lakée lom. "Ya Allah, lakoe, ya Allah." Kapreh, "Ya Allah, awak nyoe ka abéh na mandum lôn gohlom na." Ka saba, ku saba lé. Kapreh ureuëng sampoe rumoh, maté peurumoh ka cok kah. Boleh peubuet ka keunan. Kan tham cawo-cawo dakwah lé. Ka. Geupeugah lé Allah, kan? Ban teuntée pluek meulinggai peurumoh ikam teumeung keudéh. Di ureuëng agam nyan pih lagée haba nyan, bai teumeung keudéh lé agam nyan kan, sa lagée haba nyan, iji limong boh aneuk miet. Itanyoe gohlom na aneuk miet teumeung keudéh. Sinong nyan pih cukôp treb kai lakée-lakée hana meuteumé-meuteumé. Adakala geubalek Tuhan agam lagée haba nyan, tanyoe na lakoe teuh. Ya Allah, neubi lakoe laén, ya Allah. Kupike lé lakoe nyoe, ya Allah. Ya Allah, lakoe nyoe, kupike lé, ya Allah. Keunong poh lagée tajok ubat batuk siuroe lhée goe, ya Allah. Asai ka iwoe lakoe nyoe itam paké sabe-sabe, ya Allah. Ya Allah, neugantoe laén, ya Allah, plak meulinggai. Watée meulinggai, rupanya meureumpok ngon ureuëng sampéng rumoh lom. Ya, kan? Ureuëng sampéng rumoh nyan cit gohlom na aneuk lagée nyan, lagée nyan pih meulinggai peurumoh. Ah, meuteumong jong ngon geutanyoe. Ah, atau gobnyan cit ka limong boh aneuk meuteumong tanyoe. Ah, sampai di ureuëng inong geukheun lom bak lagu, geukheun meunoe-noe. Kini telah kutemukan dia yang terima aku apa adanya. Seolah kau kukawin dengan mamaknya, dapat gratis lima anaknya. Limong boh aneuk miet. Bukai lé. Lagée tajak bak igoe palsu. Reuloh sineuk lhée neuk ipasang. Bukai lé, ho ka trok cerita. Hana deungoe lé, ya? Doa rupanya geutakhir lé Allah. Adakala doa itu ditukar oleh Allah. Geutukar doa. Pakon geutukar? Allah lebih tahu apa yang kita butuhkan, bukan apa yang kita minta. Itanyoe talakée nyan bak Allah, tapi Allah tahu bukan itu yang kamu perlukan, maka Allah geutukar. Na doa-doa kaya. Na peureulée doa kaya? Na? Hai, tian kaya, keupeue deuh doa? Doa kaya ka jameun ka jeuet teuh, "Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnini ya Allah." Itu doa kaya. Man droeneuh hana kaya-kaya gah jeuet doa teungku, ilôn hana peureulèe. Ilôn hana peureulèe kaya, asai peue nyang kucok na ka bèrèh ilôn. Droeneuh hom na. Peusaban ngon lôn cit. Ha, peue cit kaya teuma. Ilôn hana peureulèe kaya, kaya bah beukaya gob keudéh ilôn, peunteng peue-peue nyang hawa kubeutrok, peue nyang peureulèe na ka bèrèh ilôn, nyang meunan lôn, droeneuh hom. Maka na ureueng geubaca doa kaya tapi han item kaya. Teungku Imum sabé-sabé doa lheueh nyan. Itanyoe meutalakèe tan kadang-kadang kaya. I Teungku Imum lheueh geuseumayang nyan baca doa. Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahim ya Wadud. Allahumma ya Ghani, wahai nyang maha kaya, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah. Al-Fatihah. Teungku Imum. Ban geuteubiet i meuseujid ka gadôh silop. Geutumpang keuieng-keuieng lam ma keu silop gadôh. Geuwoe u rumoh ban geu-eu tangen gadôh sampéng rumoh. Geujeungök lam geurupoh manok ka abéh maté, héh teukhém doa-doa kaya peue nyang na ikèe abéh. Rupanya watèe héh teukhém nyan artinya beliau sabar. Maka sabar Allah geujanjikan, "Innallaha ma'as sabirin." Allah tidak menjanjikan, "Innallaha ma'as shalah." Allah beserta orang yang sembahyang. "Innallaha ma'az zakat." Allah beserta orang yang memberi zakat. Allah beserta orang yang puasa. Tapi Allah menjanjikan, "Innallaha ma'as sabirin." Allah beserta orang yang sabar. Bak teukhém héh sabar. Nyang geutuka Tuhan. Itangen gadôh, silop gadôh, manok maté, tapi tamong beuilét ma keudéh mandum laén. Hanya basa tanyoe Sungai Paoh keu lagèe nyan. Meunyoe syeuruga meuteumé laén kaya lét ma keudéh. Keupeue teu laén teuma? Meunyoe meureumpok, ha, maka ditukar. Tapi syarat doa beusép. Nak geutueng doa, "Ud'uni astajib lakum," mintalah kepada Aku, niscaya Aku terima, kata Allah. Rupanya syarat beusép. Beusép syarat bèk sampai ci neukalon, na dua macam doa pih han geutueng lé Tuhan. Nyang pertama, na ureueng geumeudoa singkat that-that, han jeuet. Nyang keudua, ureueng na geumeudoa terlalu terperinci, han jeuet cit. Nan doa, doa singkat that-that. Sidroe aneuk miet muda meunoe meudoa, ci deungoe nyoe han jeuet doa lagèe nyan. Bai meudoa bak Allah, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, ilôn hana peugah sapeue lé bak droeneuh. Karena droeneuh peue nyang lôn keuneuk peugah kan teupeue mandum, peugah lom. Al-Fatihah." Han jeuet. Han jeuet. Aci neu-eu peugah lé jih, beutôi bah. Ya Allah, lôn hana kupeugah sapeue lé bak droeneuh, karena peue nyang keuneuk peugah mandum kan teupeue. Beutôi kan? Peue nyang taneuk peugah mandum geuteupeue lé, ipeugah lé jih bak Allah, "Ya Allah, lôn hana kupeugah sapeue lé bak droeneuh, karena peue nyang kupeugah kan teupeue mandum." Al-Fatihah. Han jeuet. Walaupun Allah dalam tageudetik, belum berdetik dalam hati manusia, Allah telah tahu, Allah ka geuteupeue, tapi Allah geuneuk deungoe peue nyang talakée. Maka geupeurunoe teuh doa, geupeurunoe doa peue hawa geupeugah. Allah nyan beutapeugah. Hai. Contoh lagée tanyoe jak bak rumoh sakét keunan. Tabeudôh tajak bak rumoh sakét, tanyoe sakét meureumpok dokto. "Assalamualaikum, Pak Dokter." "Alaikumsalam, Pak sakét." Itanyong lé dokto, "Sakét apa, Pak?" Itanyong kan? Beutapeugah. Bék sampai tanyoe watée trok keunan, bék tanyong dokto, "Sakét apa, Pak?" Peue cit dokto kah lé bangai. Karena sakét ku kujak bak kah ma ku. Nyan seuôt lé dokto nyoe, "Nyoe Pak hai. Nyoe tapak aki lôn peuet dua, Pak, bék ipo bak muka neuh." Han jeuet meunan. Teuh tajak bak dokto, "Assalamualaikum, Pak Dokter." "Alaikumsalam, Pak sakét." Itanyong lé dokto, "Sakét apa, Pak?" Tapeugah. Ulée meudeueng-deueng. Lam rukung gatai. Mata berkunang-kunang. Bak pruet meubhum-bhum. Lam punggong meuhum-hum. So, dokto, bapak gejala peunyakét nyoe pak pasti corona, Pak. Han tu'oh peugah droeneuh. Man peue ubat, Pak Dokto, meunyoe lagée nyan peunyakét ka keu racôn Roundup jeuet neujieb. Artinya beutapeugah, Allah pih lagée nyan, beutapeugah bak Allah. Meusi sakét, peugah bak Allah, "Allahumma syfi mardi, ya Allah." Ya Allah, sembuhkan penyakitku. Oh, peureulée umu beupanyang. Allahumma tawil umurana, meunyoe ramé-ramé, neupeupanyang umu kamoe. Oh, beumudah rezeki. Allahumma rzuqna, ya Allah. Berikan kami rezeki, ya Allah. Oh, peureulée aneuëk beusaleh. Rabbi habli minas salihin. Peureulée peurumoh beusalihah. A'tini zaujati salihah, ya Allah. Neubri peurumoh nyang salihah. Jadi tapeugah bak Tuhan, sakét peugah sakét, peureulée péng peugah bak Tuhan. Peugah bak Allah. Allah beutapeugah nyang meunan barô galak Allah nyoe basa tanyoe. Nyan, neukalon bék sampai lagée bunoe, "Ya Allah, lôn hana peugah sapeue lé, kareuna ka neuteupeue mandum." Al-Fatihah, hanjeuet. Satu. Yang kedua, na deungoe leubeh udeb. Ilôn hana treb dakwah lé. Lôn jak u Lamno, inoe teubiet inoe Lamno ju beurangkat. Beubeungoh tu u Banda. Ka, cit deungoe lôn peugah bak udeb. Itu yang pertama, doa terlalu singkat. Yang kedua, doa terlalu terperinci, nyan hanjeuet. Na ureuëng geumeudoa geuatoe Allah Taala. Na tom deungoe? Sidroe ureuëng meunoe geumeudoa geuatoe Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Pintoe bak meuruboh, jeuneula bak dama. I dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba. Beuna Honda merek Scoopy, neubi moto Kijang Innova. Alheuh nyan bak rak pingan, beuna pingan tapak gajah, beuna glah beumeutuléh mama papa. Udah gawat doa. Nyan terlalu mengatur. Geumeudoa bak Tuhan, "Ya Allah, neubi rumoh keu lôn limong boh kama." Limong boh lakée. Nyang meunyoe geujok nam boh Tuhan geupulang lom. Neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meuruboh, jeuneula bak dama. Nyang meunyoe beusoe pintoe, geulhôh lom. I dalam beuna TV LED, TV beu-LED. Alheuh nyan AC merek Toshiba, trok bak merek AC geuatoe. Nyang meunyoe seumpat Shanghai, Shandong AC, geulhôh AC-AC geulawa u likot. Neubi Honda merek Scoopy, beu-Scoopy nyan laén han geutueng, PCX han geutueng. Neubi Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova. Meunyoe geujok Pajero Tuhan, nyan geupulang lom. Nyang habéh gura trok bak pingan beuna, bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Atawa that. Nyan hanjeuet lagée nyan. Nyan terlalu mengatur Allah. Lakée bak Tuhan, "Ya Allah, neubi rumoh keu lôn beuraya, beuleungkap asoe di dalamnya." Ka beureh. Lakée rumoh beuraya beuleungkap asoe. Ban geubi rumoh Tuhan, "Ya Allah, 15 boh pintoe." 15 boh pintoe, pintoe mandum rumoh tanyoe hana jeuneula. Pintoe kama, pintoe WC, pintoe rak noe, pintoe teubiet, rak deh, tak jak pintoe, 15 boh jumlah. Alhamdulillah cit kan. Ni. Na ureuëng lakée peurumoh bak Tuhan, hana payah atoe that deh. Peugah bak Tuhan, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn beutari, beucantik, beusalihah." Ka beureh. Beutari, beucantik, beusalihah lakée peurumoh bak Tuhan. Hana payah atoe that. Ladôm na geuatoe, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn kulét beuputéh, ôk beupanyang, idong beumancong, bulée keuneng beuleuntik, mata beubulat, babah bubeuet, bak binéh bibi beuna ék lalat." Allah, ya Allah. Trok bak beuna ék lalat geulakée. Entah cok peue nyang na, nyang ék-ék pitok pih jeuet cok ju ilée. Hana payah atô that, peugah bak Tuhan, neubi ya Allah, beutari, beukaya, beusaleh, ka beureh. Lakée lakoe bak Tuhan, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn, beuganteng, beukaya, beusaleh." Ka beureh. Ganteng, kaya, that leungkap udeb teuh kan? Meunyoe nyan lakoe meurumpok ka cukup leungkap. Hana payah atô that, bék payah peugah meunoe, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn beuraya panyang beubeuhe tungang, ôk beukeuriténg idong beumancong bulée keuneng beuteubai misée beulagée iku tupée." Ban meuteumeung ka lagée iku tikoh. Alah ya Allah, Teungku. Bukai lé ho ka trok cerita. Jadi doa tidak terlalu terperinci dan tidak terlalu singkat. Peucit peugah bak Allah, doa itu akan terjawab. Ya, lakée doa bak Tuhan. Yang penting até beugleh. Até beugét. Ya, ini kan cerita Isra dan Mi'raj. Nabi watée geuneuk Isra dan Mi'raj geuplah dada lé Nabi dua goe geuplah dada. Yoh manyak sigoe Nabi geuplah dada, watée Isra dan Mi'raj geuplah dada sigoe teuk. Apa artinya? Dibersihkan até. Até beugleh. Allah Ta'ala sayang geuh keu ureuëng nyang gleh até. Maka ureuëng nyang gleh até meunyoe na iéleumé, na amalan bak gobnyan keuramat. Berapa banyak teungku-teungku, lakée meuáh, keu that jai teungku lam gampông tanyoe pakon han tem keuramat, até brok. Nyo kan? Nyo kan? Droeneuh cit nyo meunyoe rot keu teungku. Nyo ubit raya maksudnya, cit hamé neu teungku. Maka na teungku han tem keuramat, até kureueng gleh. Maka nyang gleh até keuramat. Toh contoh, Abu Kuta Krueng. Abu Kuta Krueng ka sakét lagée nyoe kan? Nyan teupeue? Tameulakée bak Allah, "Ya Allah, deungon beureukat malam nyoe neubi beubagaih puléh Abu Kuta Krueng, ya Allah." Neukalon Abu Kuta Krueng tem meurumpok ureuëng, na tem meurumpok ureuëng deungon Abu Kuta Krueng. Hana, ci neukalon Abu Kuta Krueng, meunyoe tajak bak Abu Kuta Krueng, nyoe lôn peugah ceurita. Abu meusti syab taduek ikeue Abu na kan? Nyan Abu hana geukalon teuh tanyoe nyan. Jareueng geukalon ateueh ureuëng Abu. Abu seulalu geutikui meunoe. Watée geuduek meunoe Abu mata geupet. Nyan jan treb keudeh tapike dia peue ka teungeut geuh. Padahai hana teungeut Abu. Dan na teupeurati droeneuh abah Abu mét-mét sabe. Tapike geupajoh makanan, padahai kon, teungoh dalam zikir, babah geumét-mét, até geuh ingat keupada Allah. Pakon hana that geukalon teuh tanyoe nan tukon. Watée geukalon ateueh tanyoe kareuna gobnyan gleh até, teuh geu-eu até tanyoe, até teuh meurumpok até teumbus pandang. Geuteuoh akai tanyoe. Geuteupeue akai ureuëng nyang keujak hana that geu-eu ateueh ureuëng. Ban geu-eu syab lé geubleuet sigoe, rab lé geutikui, keu na Abu Kuta Krueng. Meunyoe geu-eu tanyoe kadang-kadang akai-akai teuh geuteupeue. Ban geu-eu tanyoe geuteupeue ju lé Abu, oh, hana manoe junub ijak keunoe. Nyan, maka hana that geu-eu ateueh ureuëng neukalon Abu. Ya, dak geupidato Abu syab, uyueb sabe geukalon. Ya, ureuëng gleh até. Maka keuramat nan tutoe lom. Abu Ibrahim Waila. Na tom pernah deungoe? Na tom pernah neujak bak Abu Waila? Hana. Malam nyoe tajak jeuet. Meuseutôt lôn ju. Droeneuh ngon moto droe ni, lôn ngon moto droe ku. Bék nyan ék moto lôn ramé-ramé halot. Meudua droe halot. Ka, ci deungoe. Abu Ibrahim Waila keuramat ureuëng. Abu Waila hana pesantren ngon nyan mi. Ilôn ka troh kujak u teumpat gobnyan, hana pesantren Abu, Abu hantom geuseumeubeuet. Abu Waila geujak-jak sabe, geujak keunoe, geujak keudeh, pat nyang ijak gob, kana gobnyan rupanya lagée gadôh-gadôh geumeunan. Pakon gobnyan nan tukon? Keuramat gobnyan, até gleh. Sidroe ureuëng inong di Nagan Raya, ureuëng inong Nagan Raya nyan geumeukawen u Kuala Idi. Na ureuëng Kuala Idi lam kawan? Di TPI Kuala Idi, paih sampéng rumoh mak lôn, geumeukawen kak nyan. Watée geuwoe-woe geunan bak lakoe geuh, seuréng meurumpok ngon lôn uroe jih kon. Geuceurita bak lôn, "Teungku, lôn toe that ngon Abu Waila. Abu Waila seuréng geuéh bak rumoh lôn," geuceurita lé kak nyan. Seuréng geuéh-éh bak rumoh lôn, Teungku. Lôn seuréng lôn lakée péng bak Abu Waila. Watée lôn jak kuliah jameun, sai meurumpok Abu, lôn lakée péng. "Abu, neubi péng Abu, lôn keuneuk bloe tah sikula ngon sipatu Abu." Nyan meusidua peue geulakée, tah sikula ngon sipatu. Geuculok ju jaroe lam umpang Abu, syak, Abu na geuba umpang, crup geuculok jaroe lam umpang, geutarek ju péng geujok, geujok. Nyan hana kalon-kalon. Geubeudôh kak nyan teuh geujak bloe paih dua macam, sipatu ngon tah meureumpok. Kareuna geupeugah tah ngon sipatu, angkeu nyan dua peue. Paih ju péng, meuongkoh woe hana. Seubab nyan geupeugah nyan ju geukira. Meusi geulakée nyoe Abu lôn hana ipatu, keuneuk bloe ipatu, geusuet péng, teuh geujok, teuh geujak bloe, paih geuipatu meureumpok. Nyan ban-ban Abu Waila. Rupanya Abu Waila teuijok péng lé gob, sab ijok péng lé gob. Geucok ju péng meunyoe na geuba umpang, plup geuculok lam umpang. Hantom geukalon nominal péng. Artinya hana geu-eu padum ijok lé gob, hom padum ijok, ijok plup lam umpang. Ibeudôh ureuëng laén mumat lam jaroe geucok péng, nyan sira geuduek geucok, paleng-paleng geupeugah-peugah péng sagai, mata geuh laén teungoh geumeuratéb. Geucok péng plup culok lam kantong, nyan ban akai Abu Waila. Entah ilakée lé gob, nyang keu lagée nyan, geuculok ju jaroe lam umpang. Geujok ju. Meunyoe keunong 2 juta, 2 juta. Na nyang ureuëng 100 ribée, teuh geucalok 100, 100 meureumpok, 100 geujok. Na nyang geuculok jaroe lam umpang meureumpok 2 ribée, 2 ribée geujok. Na nyang ilakée péng lé ureuëng geuculok jaroe lam umpang, hana sapeue na geukheun, hana sapeue na. Nyan ban akai Abu Waila, geujok keu gob hana geukalon, gob jok keu gobnyan pih hana geuka. Na saban ngon akai tanyoe? Bék ôk saho. Itanyoe tajok keu gob ta-eu, peulom ijok keu geuta. Itanyoe lam rumoh sakét, impus dua boh bak jaroe teumeunan. Ibeudôh gob ikheun, "Lôn lakée idin beuh, lôn jak woe meukarat, nyoe lôn keumeuk beurangkat ho laén lam gét." Nyang pat seudeukah dua neuk, jaroe cit meutabot hanjeuet lé ka keunong impus. Icok péng ijok nyang pat seudeukah lôn woe lé gét, meunan meulikot jih plak dah buka jaroe ma keu 5 ribée ka jok. Ha, akai tanyoe. Nyoe watée takheun akai tanyoe nyoe artinya ureuëng peugah ngon ureuëng deungoe saban hi teumandum. Nyo kan? Nyang meunyoe gob jok, leubeh-leubeh tajok keu nyan, nyang keujeuet han lheueh meuseujid, han lheueh pesantren, han lheueh teumpat agama, nyang keumeunan tajok gob. Bai-ba céléng sab suet dompet. I kamoe agam na nyang bodeh lam meuseujid geubeudôh dong. Geusulak ija krong ateueh na luweue puntông dalam. Uap geusulak. Geutatéb, geuculok jaroe, geuculok jaroe, tapi keu le geujok. Rupanya sab geusuet, geuduek, geucok dompet. Blak geubuka. Nyang meulayi di. Meunyoe keunong ôn 100 nyang mirah nyan, lagée keunong lem setan di dalam, maté ma hai jeubiet. Nyan péng ôn 100 nyan u dalam geuculok. Hok kajak keunoe. Keunoe 50, ma keu kah lom. Ôn 20 geuteugon u dalam, hok keunoe. Ôn 10, ôn 10 geuculok. Meuteumeung ôn 5 ribée, nyan, nyan geupinah. Rupanya geupuliek, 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 geupukiek, geupukiek, meuteumeung teuk nyang na gamba ureuëng mat parang keunan. Cok ôn 1 ribée nyang gulong, batée culok lam céléng, tôb lom. Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, neubi kamoe mandum ban saboh keuluwarga tamong syeuruga. Geu-eu malaikat, 1 ribée tamong syeuruga ban saboh keuluwarga. Kutrom meujungkat laki ku langét. Putôh ubé na bulée ya kriet. Maka di pintu syurga ubé raya tulisan, "La yadkhulul jannah al-bakhil." Tidak akan masuk surga orang yang pelit. Ureuëng kriet han tamong syurga, beuteungku that keudeh. Sebab na cit teungku kriet. Nyoe sang ka paké lôn ngon teungku Meulayu. Na, na teungku asai ka tamong lam keudè kupi, preh gob bayeue. Meunyoe hana bayeue-bayeue, hana teubiet-teubiet. Meunan ibayeue meubruh, na meukarat bacut. Lôn ilée. Padahai cit geupreh gob bayeue. Ikei meunyoe teungku model nyan, bulée hamé kulét. Nyoe kon teungku daerah nyoe lôn peugah, nyoe teungku jaoh, nyoe teungku i langét. Bak babah gadôh kheun pidi kriet, pidi kriet, padahai tanyoe timu pih putôh ubé na bulée kriet. Nyoe kubela awak Pidie sigoe malam nyoe. I Singapura kubela awak Pidie. Awak Pidie meunyoe han kabela kèe kapreh. Bukan buat ka keunan. Nyang tanyoe peugah han tamong syeuruga, adak beumalem that meunyoe kriet han tamong syeuruga. Tapi tanyoe pih bèk peugah-peugah gob kriet sabe. Tanyoe sagai nyan, kok nyan, ka eu na ka deungoe dan kok peugah, kok kriet kah padahai awak peugah pih kok beuralom. Buka. Meunyoe meunan ci neukalon doa, meunyoe ureuëng gleh até geutueng lé Allah. Hai mi, lôn peugah neu doa geutueng ureuëng gleh até, geubi keuseumpatan lé Allah Taala. Na saboh ceurita jameun kan, nyoe mungken ka lheueh pernah lôn peugah, tapi lôn ulang keumbali. Na ceurita ureuëng gleh até geusayang lé Tuhan. Na tom deungoe? Hana. Sidroe ureuëng beunama Abid. Soe nan? Abid. Abid nyan kan, ci neudeungoe. Dalam udeb tanyoe na ureuëng além, na ureuëng awam, na ureuëng abid. Lhée boh a. Além. Atau meunyoe bahasa geutanyoe ulama, ureuëng nyang mengajarkan ilmu, itu namanya além. Nyang keudua na ureuëng awam. Ureuëng awam nyan lagée tanyoe nyoe hana muphom sapeue na. Awam meunyoe bahasa tanyoe ureuëng bangai. Nyang keulhée na ureuëng abid. Ureuëng abid nyoe ureuëng nyang ahli ibadah, tapi beliau tidak mengajarkan orang lain. Toh contoh, nya keu lagée Abu Waila bunoe. Jadi Abu Waila geujak-jak keudroe geuh, hana pesantren pih gobnyan. Artinya beliau dalam selalu, nyoe geuboh nan abid. Ka. Tapi nyang lôn keumeuk peugah nyoe, si Abid nyoe kon ureuëng lagée nyan. Artinya bukan orang yang beribadat, nan jih Abid. Bék ilée na muphom. Nyoe ka hék kupeugah, pasti hana muphom. Artinya nan mantong Abid, lagée taboh nan si ureuëng Haji, si Haji na. Padahai jih hana ijak u haji, nan Haji mantong. Ha, soe nan si Haji. Ha, lagée ureuëng inong si Hajah. Siapa namanya? Hajah. Peue ka lheueh jak u haji? Galom. Rupanya nama saja Hajah. Lagée taboh nan ureuëng Nurdin. Meunyoe taboh makna dalam agama, meunyoe taboh makna bahasa Arab, kan kok gét kan? Nur apa artinya? Cahaya. Dinon agama. Nurdin cahaya, nan kadang, tapi lakée meuah na ureuëng nyang taboh nan Nurdin cahaya agama, tapi ternyata awak cu lampu di meuseujid. Mampu cahaya ka awak puleun cahaya, ya? Tapi ternyata namanya saja Nurdin. Nyoe lakée meuah Bang Din bena apreh ke barang unde. Nyoe contoh. Jadi nyang lôn keumeuk peugah bunoe, ada seseorang bernama Abid. Jadi si Abid nyoe jih na peurumoh. Dia punya istri. Peurumoh si Abid nyoe ureuëng jih itam that. Inong jih cukôp itam. Itam jih meunyoe bahasa awak beuet, fi'il madhi jih aspalaka. Aspalaka yu aspaliku aspalakin. Sadok ngon pelakin peurumoh jih. Nyang peureulée peugah nyan. Itam that-that peurumoh jih. Tapi si Abid nyoe na aneuk saboh. Ada anaknya satu orang. Rupanya si Abid nyoe akai gét that, até putéh that. Karena jih gét akai, até gleh, Allah sayang. Nyang keujeuet meunyoe gleh até teuh Allah sayang. Adak manusia meunyoe gét até kan sayang kan? Rupanya Allah sayang keu si Abid. Bak saboh malam, geukheun lé Allah Taala bak malaikat, nyoe basa tanyoe, "Malaikat, na lôn ya Allah, tabeudôh gata tajak bak si Abid." "Keupeue ya Allah?" "Tapeuleumah lumpoe bak si Abid, bahwa jih si Abid nyan lôn tueng lhée boh peurmintaan doa. Lhée goe meudoa peue nyang ilakée lôn tueng," kheun Allah. Lhée boh, nan doa mi? Hana. Na tom neueu reklame bak TV keunan nyang ijak meusipak lampu Aladin keunan. Bak binéh laôt, keunan reklame nyan. Awai uroe jih. Nyang meusipak lampu iteubiet jén keunan. Ka ikheun lé jén nyan, "Kamu saya beri tiga permintaan." Nah, kan? Ya. Rupanya meunan. Beudôh malaikat geujak peugah ubak si Abid. "Abid, Allah geutueng lhée boh peurmintaan gata. Peue nyang talakée geutueng lé Allah." Meugeupeuleumaih lumpoe. Rupanya teukeujot si Abid beungoh, preuk teukeujot. Teuingat si Abid, "Allah geutueng lhée boh peurmintaan lôn, kadang kon. Alah, karena itu mimpi mungkin hanya hiasan tidur. Alah kon kadang. Rupanya malam kedua si Abid juga bermimpi yang sama. Meulumpoe lom si Abid, troh lom malaikat, "Abid, Allah geutueng lhèe boh doa gata, lhèe goe meulakèe, peue nyang hawa teuh." Singoh beungoh teukeujot lom si Abid, teuingat si Abid, peue nyoe peue kon. Ternyata lhèe malam meuturot-turot si Abid bermimpi yang sama. Teukeujot si Abid ka lhèe malam, teuingat ka lhèe malam meulumpoe that-that. Mungken nyoe ka beutôi nyoe. Sebab Nabi Allah Ibrahim bermimpi tiga malam watèe geuyue sie aneuk geuh Nabi Ismail ka lhèe malam kan. Nyang keujeuet meunyoe meulumpoe-lumpoe gèt biasa meuulang-ulang jih. Ha, meunyoe lumpoe-lumpoe hana gèt pane, malam nyoe ka ilét lé bui. Malam singoh meurumpok ureueng pungo. Malam lusa ka asèe lom, hana tu'oh meubloe pi leumboi. Bui nyoe, ureueng pungo lapan tujoh, asèe 11, ha, gadôh mumang deungon nyan. Awak bloe buntut keutika sapeue lumpoe. Ha, lumpoe lé malam singoh ka ipok i becak. Ha, nyoe becak ibuka sang kali nyoe. Malam singoh ka lumpoe ilét lé bui. Malam lusa ka lumpoe gèt nyang ipajoh lé bui. Nyang meunan-meunan lumpoe kan. Jadi meunyoe lumpoe gèt biasa that-that meulumpoe. Maka si Abid lhèe malam meulumpoe that-that. Maka teuingat si Abid. Allah geutueng lhèe goe, lhèe macam lôn lakèe, lhèe goe keuseumpatan. Peue kulakèe bak Allah. Mulailah mumang si Abid. Teuingat si Abid, kulakèe rumoh beuraya. Alah, keupeue raya that rumoh aneuk miet saboh? Aneuk miet tok saboh, keupeue rumoh raya that? Ha, ik kulakèe. Teuingat lom si Abid, kulakèe moto bak Tuhan. Ho kujak lom. Alah, ha, ik kulakèe. Kulakèe bot, nyoe basa tanyoe, kulakèe bot bak Tuhan, bot pukat langga. Alah, bot keupeue bot pukat langga, dua aneuk eungkot kupajoh. Rupanya teuingat si Abid, nyoe kon, jéh kon, teuingat si Abid. Alah, ha, ik kulakèe. Padahal dia punya kesempatan untuk berdoa, tapi tidak dipergunakan. Teuingat si Abid, ha, ik kumeudoa, na kuteupeu lakèe. Ka jeuet meunoe laju keudeh. Rupanya karena até jih hana teunang, karena lumpoe lhèe malam, ka padum malam meuturot-turot hana teungeut malam. Watèe hana teungeut malam, meupeugah teuk peurumoh nyang aspalaka nyan. Aspalakayu, aspaliku, aspalake nyan. Lagèe awak Nigeria peurumoh. Tai khém nyang na putéh igoe sagai. Ipeugah teuk peurumoh, "Hai, oh. Hai." Ibeudôh peurumoh puta lé. Keuneuk éh yue keudeh ka jula. Hai tem teungeut ku. Hai tem teungeut hana neupet mata. Ka lheueh kupet hai tem teungeut. Pakon? Ilôn ka padum malam hana teungeut-teungeut ku. Pakon hai tem teungeut? Kumeulumpoe ka 3 minggu ka likot. Puta lumpoe. Kulumpoe lhèe malam meuturot-turot malaikat geujak peugah bak lôn, Allah Taala geutueng lhèe boh peurmintaan lôn. Peue nyang kulakèe geutueng lé Allah, tapi lôn hana kuteupeue lakèe. Puta kulakèe man bak Allah. Ibeudôh peurumoh geuh, iduek di peurumoh lam teumpat éh. Ikheun lé peurumoh bak lakoe, "Alah hai lakoe bangai. Meutakèh bangai. Teungoh na keuseumpatan pakon hana lakèe." Itanyong lé lakoe, "Puta kulakèe?" Ikheun lé peurumoh, "Hai, meunyoe droeneuh lakoe lôn neujaweueb beujujur beuh. Beujujur neujaweueb." Puta peurtanyaan, ikheun lé peurumoh, "Hai, kutanyong bak droeneuh ci neujaweueb, i droeneuh keu peurumoh tari na galak neuh? Ureueng inong beutari, beuputéh, beulagak, idong beumancong, beuseksi, na galak neuh?" Itanyong bak peurumoh tanyong, itanyong bak lakoe. Isi Abed meuhai tijeuet tijaweueb. Sabab peurumoh itanyong, meunyoe gob tanyong kan galak abéh itanyong ka tajaweueb nyan. Mam nyoe peurumoh tanyong ka keuh si Abed. Ikheun lé peurumoh bèk ah euh ah euh lagèe ureueng tran èk. Aci neujaweueb beujujur na galak neuh keu peurumoh tari. Neujaweueb. Galak aku na. Ikheun lé peurumoh meunyoe galak, pakon hana neulakée bak Allah. Na neulakée peurumoh tari. Itanyong lé sahabat, "Boh meunyoe kulakée peurumoh tari gata ho tajak?" Itho lé peurumoh, "Alah hai lakoe bangai. Bék neulakée peurumoh laén. Neulakée lôn beutari bak Allah." Teuingat sahabat nyoe cit. Pakon hana teuingat ku. Malam singoh iduek di sahabat teungoh malam karena dia punya tiga meudoa bak Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi peurumoh lôn beutari that-that. Beubrat tari, ya Allah, beutari that peurumoh lôn, ya Allah. Al-Fatihah. Ya, rupanya dia mempergunakan kesempatan pertama. Al-Fatihah, lheueh baca Fatihah ka keuh beudôh. Rupanya doanya terjawab. Ban ibeudôh beungoh mi, blah ibeudôh beungoh jikalon peurumoh cukôp lagak mi. Geutueng doa jih lé Allah, cukôp tari peurumoh. Ban i peurumoh tari teukeujot sahabat, "Soe po inong? Soe ilée nyoe?" Barakon teuh ta-eu peurumoh, teuh ta-eu lé speaker, hana tatuoh beda. Peue jeuet nyoe ka lagée hi mixer ka leubeh lagak nyoe. Kôb tari lagée, itanyong kah peurumoh lôn nyoe. Ya Allah, peurumoh kôb lagak. Watée lagak that peurumoh teuingat sahabat, "Oh mai, lôn meunyoe dub noe peurumoh nyoe ka jeuet nyoe mantong laén hana peureulée." Peue ta taneuk lakée laén peurumoh kôb lagak. Ya kan? Lôn tanyong bak droeneuh mi kan, bak ureueng agam ilée. Ho ureueng agam? Ureueng agam. Geubi moto lé Allah Taala Pajero Sport nyang paleng meuhai, Alphard takheun, Pajero padum keuh yum nyang duek yum droe. Geubi Alphard di Tuhan. Alphard 2 miliar siteungoh, moto Alphard. Peurumoh di sampéng, lagée hi mak lampir. AC tapeudeb, ruôh teubiet. Soe gét bak droeneuh, soe gét? Soe gét geubi Honda kap 70 di Tuhan. Peurumoh teuh lagée artis India gitu. Tapi kap 70. Peurumoh lagée Kareena Kapoor. Nyan meunyoe dub nan peurumoh, Honda kap 70 kilometer, ho, udah upusong, tajak ngon Honda nyan. Nya kan? Kap 70 peurumoh tari daripada geubi Alphard, peurumoh tu payah takheun Al-Fatihah. Maka mangat ngon kap 70 mi kan? Peurumoh lagak, buka lôn tanyong bak droeneuh ureueng inong. Droeneuh peurumoh kan, ho droeneuh ureueng inong, geubi rumoh Tuhan kan, yum rumoh 20 miliar. Ubé raya rumoh neuh. Lagée rumoh Raffi Ahmad nyang syedara lôn nyan kan. Ilôn syedara ngon peurumoh jih si Gigi. Watée sakét igoe ureueng nyan meurumpok ngon jih. Peubuet ka keunan cerita, ci neudeungoe. Geubi rumoh 20 miliar. Lakoe neuh, ya Allah, ya Rabbi. I rumoh ngon lakoe, nyan rumoh 20 miliar. Tapi taneuéh i rumoh ngon lakoe lagée lam kubu ju, lagée ngon Mungkar Nangkir. Tiep uroe hana nyang mangat até neuh. Soe gét lagée nyan geubi, geubalek lé Tuhan. Rumoh ubeuet, lakoe ganteng, saleh lom. Ah, soe gét? Kan mantap nyang rumoh ubeuet, tapi lakoe saleh. Keupeue rumoh ubé raya lagée taéh lam kubu urang. Tapi nyang leubeh mantap lom, nyang kami kan, rumoh raya, kaya teuh, lakoe ganteng, alèh nyan saleh. Itanyoe leubeh mantap lom, rumoh raya, moto mewah, peurumoh tari, lheueh tari salihah. Meunyoe dub nan meurumpok peurumoh, beuneupatéh lôn bang. Meunyoe gohlom meuninggai bèk tanom nyan peurumoh, langka that barang. Kai lé peubuet ka keunan. Teungoh taceurita keu si Abét. Nan deungoe mantong. Si Abét hai mi, bai kalon peurumoh lagak that-that, uma ya Allah, lagak that geuh peurumoh lôn, ka jeuet nyoe mantong. Rupanya Karena peurumoh jih lagak, mulai beungoh nyan bai teubiet u luwa peurumoh si Abét. Ibeudôh ya adai ija bak pageue basa tanyoe, ureuëng lewat, ubena ureuëng nyang lewat geukalon ateueh peurumoh si Abét na nyang kalang lueng limong-limong geumeusapat. Ka reubah ureuëng ka rhot lam lueng ka mupok honda gara-gara kalon peurumoh jih. Meunyoe basa lawét nyoe kan bagah that viral ngon HP kan? Ban na HP crek-crek bak TikTok aju kan? Meusti lagèe droeneuh malam nyoe, trek, trek, trek ka bak TikTok aju. Teungku Ahet. Nyan favorit lôn. Ka lét nèk kejak lé. Bukan lé, bukan kena. Rupanya ai mi meutuah kan, haba keu haba ureuëng mandum peurumoh si Abét lagak that-that. Gampông nyoe peugah gampông jéh, gampông jéh, sehingga viral istilah lawét nyoe troh bak raja, karena watée nyan mantong sistem kerajaan. Meunyoe bahasa lawét nyoe troh bak gubernur lah. Ban geudeungoe lé gubernur geutageuhôi bak teuntra mandum, "Wahai tentaraku." "Ada apa, Komandan? Ada apa, Raja?" "Hai, berita yang sangat viral hari ini. Pernah dengar kalian?" "Oh ya, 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 daulat tuanku. Yang paling viral istri si Abét. Istri si Abét lagak that-that." Geukheun lé raja, "Meunyoe lagak, aci beudôh jak kalon jak peupasti nyoe ata nyan." Ibeudôh teuntra nyan ijak jak kalon di inong si Abét, uma lagak that-that. Iwoe ilapor, "Ya daulat tuanku, inong si Abét lagak that-that. Ukuran kamoe jak keudeh, kamoe nyang kalon babah kamoe tôb, i babah iteubiet u luwa. Brat that lagak." Geukheun lé raja, "Hai, meunyoe lagak aci ka lakée meukawen ngon lôn item." Iseuôt lé teuntra sidroe teuk, "Na lakoe." "Kuteupeue na lakoe," kheun raja. "Walaupun na lakoe jih, tapi teutab ci lakée item jeuet keu permaisuri lôn. Meunyoe jih jeuet keu permaisuri lôn, jih tinggai di istana. Tuboh jih kubalot ngon intan ngon peurmata, peue nyang ilakée kupeunuhi. Nyang pat nyoe basa tanyoe cek kosong kaba. Jeulamé padum nyang ilakée kayue tuléh." Sehingga beudôhlah teuntra raja geubeudôh geujak bak inong si Abét. Mulai teuk geukheun bak inong si Abét, "Wahai inong Abét, kamoe amanah raja meujak keunoe. Geukheun lé raja droeneuh geulakée meukawen lé raja. Keu masalah jeulamé padum nyang neulakée. Nyang pat cek kosong geujok tinggai tuléh, padum miliar neulakée. Meunyoe neutem meukawen ngon raja, droeneuh tinggai dalam istana dan tuboh droeneuh akan geubalot ngon intan ngon peurmata. Ci neupike-pike." Rupanya meunan tawaran inong si Abét ban jideungoe teungku jibeudôh bulée. Ingat inong si Abét, meunyoe dubnoe lagak lôn lam istana tinggai. Ko cocok kan? Hai ureuëng lagak lam istana tinggai. Meunyoe dubnoe tari lôn jeuet keu permaisuri, cocok that. Tapi meunyoe dubnoe lagak lôn hinoe di Sungai Paoh nyoe tinggai, meusti contoh. Hinoe tinggai, hana cocok laju meu ié tamanoe ié masen. Ngon ié lagang-lagang nyan, tanyoe putéh jeuet keu kuneng. Meunyoe hinoe tinggai kudubnoe lagak lôn ié teuk lakoe si Abét, nyan lakoe hana cocok laju. Ikheun bak teuntra, "Wahai tentara, tolong jawab, peugah bak raja, saya penuhi, saya sanggupi, lôn teurimong lamaran raja." Ternyata itueng lamaran raja. Akhirnya watée jaweueb keudeh raja cukup seunang até, akhirnya dipinanglah oleh raja, meukawenlah inong si Abét ngon raja. Si Abét meutinggai teuk ngon aneuk. Si Abét meutinggai teuk ngon aneuk. Rupanya si Abét ka lagée sot lom jih. Leubeh bahaya lom jih peurumoh-peurumoh ka gadôh. Gara-gara meudoa, peurumoh beutari, rupanya ka meuminggu-minggu, ka meuuroe-uroe si Abét payah magun keudroe. Bak siuroe teungoh imagun-magun, iwoe keureuja hék that-that teungoh imagun si Abét, rupanya roh mupép-pép, mupép-pép i sampéng aneuk. Ipeugah bak aneuk, "Ka eu ma kah." Lheueh tameudoa beulagak. Meukawen ngon raja. Tanyoe-tanyoe deuk deuh. Mangat gét barokon. Teutabô inoe hai kana kupi-kupi. Nyoe kai kareuna jih ka tari kai meukawen ngon raja, tanyoe-tanyoe deuk teugeuthat geulet ku geuh. That meuramah kée. Teungoh mupép-pép i sampéng aneuk, iseuôt lé aneuk, "Ayah, puta ya, lé-lé nyan akai ma, neumeudoa beujeuet keu asée nyang keudeh." Ingat si Abid punya dua kesempatan tu. Sebab bunoe lhèe goe meudosa, tiga kesempatan. Baru hanya dipergunakan satu kesempatan. Ingat si Abid, oh nyoe cit. Na doa dua goe tu. Palak i meudoa bak Tuhan, bak sakét até. "Ya Allah, ya Tuhanku, peurumoh lôn nyang ka meukawen ngon raja, neubi beujeuet keu asèe keudeh." That kurang aja. Al-Fatihah. I meudoa beujeuet keu asèe. Ternyata doanya mustajab. Sebab bunoe ata geutueng Tuhan. Meujeuet keu asèe. Lam istana jeuet keu asèe. Ban geubeudôh raja beungoh geukalon lam istana ka na asèe. Geukheun lé raja, "Pane asèe lé lam kama nyoe?" Geukheun bak teuntara, "Wahai teuntaraku seukalian, ka eu lé peujeuet na asèe nyoe ho nyoe. Paroh asèe, paroh, paroh." Ibeudôh jigeulawa asèe nyan geurubang geurubum, geurubang geurubum, jipeulét lé teuntara, jipoh jigeulawa. Rupanya asèe nyan ibeudôh meuplueng teuk. Ho iwoe? Iwoe bak lakoe thon. Nyang keujeuet watèe ka keucewa, ka woe bak lakoe thon. I kamoe agam asai ka keucewa, ka woe bak inong sat. Hana peue keuh, nyoe nyan. Asai ka hana meuho jak, ka woe bak sot. Neu-eu watèe keuneuk ék caleg-caleg, barokon Jakarta tinggai. Watèe keuneuk ék caleg i Langsa, ka woe, ka pidato, "Lôn putra Sungai Paoh asli. Lôn hinoe rayeuk jameun. Nyan syedara lôn, nyan syedara watèe SD hinoe Sungai Paoh, SMA lôn hinoe meulanjutkan kuliah Jakarta. Nyoe lôn woe keuneuk bangon gampông droe." Plak, ipeuleh, hi ya gadoh geuh, lam ma geuh. Nyoe kon hinoe peugah, nyoe contoh, contoh. Kon awak Sungai Paoh nyang lôn peugah nyoe, nyoe awak i langèt keujadian. Asai ka hana meuho jak ka peugah, "Woe gampông. Neuk peugah gampông." Nyang ka kai peugah dum jalan mulai di Langsa ho trok Peureulak ancô phak luyak jalan. Nyang kai peugah. Kèe tiep malam rak na kumeurateb, itu biak putôh babah musabah tameurateb. Ancô jalan. Neusaba, Teungku, neusaba. Rab maté kèe-kèe bak musaba. Nyoe ka panas ku laén. Bukai lé, ho ka keutrok keujadian peubuet ka keunan ilée. Ah, teungoh tapeugah keu inong si Abid, bak beungéh, ya Allah, neupeugah keu asèe, meujeuet teuka asèe, rupanya bak ipeulét asèe nyan woe lom bak saboh uroe ieu lé si Abid asèe nyan iduek, i mata meureujoh-reujoh, i babah rot, ingat si Abid pane asèe lé. Iparoh lé si Abid. Teunyata asèe nyan hana minah-minah. Ya asèe nyan ieu sabé teuh si Abid, rupanya ngon ie mata itingat ikeulakoe. Rupanya ka keutingat si Abid, kadang nyoe peurumoh lôn. Seubab lôn na kumeudoa peurumoh beujeuet keu asèe, sehingga tingat si Abid, "Uma, ada satu kesempatan lagi." Na sigoe teuk meudoa lom teuh si Abid, nyoe sigoe teuk keuseumpatan. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, nyoe peurumoh lôn nyang ka jeuet keu asèe. Neubi, ya Allah, beulagèe sot ilom, ya Allah. Sayang ku that keu jih, neubi beulagèe sot, ya Allah. Al-Fatihah. Plak lagèe sot, itam kling lom. Ka keuh ngon salam si Abid. Apa artinya? Puta artinya, ka lheueh neudeungoe ceurita nyoe, puta artinya. Artinya punya kesempatan ata sot meurumpok. Rugoe bah. Rugoe. Saban lagèe keuhidupan geutanyoe ureueng Aceh. Tanyoe ka ata sot meurumpok. Beudôh pakat muprang uroe jih. Lingkeue pusong jak bloe beudé. Pam pum, pam pum, ancô maté ureueng geuthat jai. Kèe cara ku geuthat le ka maté. Rupanya peugah nyoe peugah jih, ata sot lam meurumpok. Jalan ancô. Ikèe sampoe noe han hantom jok péng meusiribèe lé awak nyan. Hana lagèe sot julok. Ternyata punya kesempatan ata sot meurumpok. Saban lagèe udép ureueng. Geutanyoe geubi keuseumpatan lé Allah manyak sigoe, muda sigoe, tuha, abéh nyan maté, ka nyo. Tapi watèe tuha saban lagèe yoh manyak, rugoe udép. Maka tanyoe ka lheueh sabe-sabe lam dakwah lôn, lôn peugah udép tanyoe paleng kureueng lagèe boh mamplam ka göt. Boh mamplam ban iteubiet masam. Dudoe watée muda masam. Tapi watée ka tuha ka kuneng ka mameh, maka kamoe tuha meupajoh bu ngon boh mamplam kadang. Pakon mameh watée ka tuha. Dub nan udeb tanyoe ka göt. Yoh muda, yoh manyak teuh bansat, tée muda ka plat, tée tuha taubat, tée ka tuha ka na tupi bak ulée, ka na u meuseujid tée suboh, ka göt. Ka na bak majlis taklim tée tuha ka göt. Bék sampoe udeb tanyoe lagée udeb boh limeng. Phon iteubiet masam. Alèh nyan rayeuk laju-laju, masam laju-laju. Maken ka tuha masam. Tabeudôh tareuboh ngon ié su'um, tapeugöt keu asam sunti, taboh sira-sira, taadèh, tapeulop lam guni, mantong masam lé boh limeng lempap nyan. Geuthai peutheun ide boh limeng nyan. Sampoe ka lijée mantong masam. Na ureuëng lagée nyan udeb. Malahé kon paléh. Hai manyak teuka paléh. Muda meutamah paléh. Watée manyak uroe jih ipiop ganja ban ka na meulintée, ka iék saboh tingkat sabu-sabu. Ka tuha, tupi ka na bak ulée, ija krông ka geupakée, tée geujak ka meutikui, tapike ka ubah. Tupi bak ulée, bhup rot tupi, leumboi buntut lam tupi ma geuh. Maka meuboh limeng udeb geuh. Maka inilah ada kesempatan Allah tiga macam geubri kesempatan. Maka nyoe keu buleuen Rajab. Rajab, buleuen peugleh tuboh daripada desya. Bék pajoh desya, peugleh droe daripada barang nyang hareuem. Bék pajoh hareuem, ngat geutueng doa. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta ayyustajaba laka du'aaka?" Musa, na peureulée doa gata lôn tueng? Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulée, ya Allah." "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Kosongkan perutmu daripada benda yang haram, bersihkan tubuhmu daripada dosa. Syarat geutueng doa. Itanyoe tapajoh hareuem, hai mi, tasok ata hareuem tameudoa. Sidroe aneuk miet muda lam kitab Hadis Matan Arba'in, idong imeudoa bak Tuhan, "Ya Rabbu, ya Rabbu, oh Tuhan, oh Tuhan." Geukheun lé Nabi bak sahabat, doa pemuda tersebut tidak dijawab. Teukeujot para sahabat, "Ya Rasulullah, Allah neukheun, 'Ud'uni astajib lakum.' Mintalah kepadaku, kuterima. Tapi kenapa doa pemuda tersebut tidak diterima?" Geujaweueb lé Nabi, "Wa ma'kulu haramon." Ata ipajoh lé jih hareuem. "Wa masyrabuhu haram." Ata ijieb lé jih hareuem. "Wa malbasuhu haram." Yang dia pakai juga haram. "Fa anna yustajaba lahu?" Bagaimana doanya akan terjawab? Pajoh ata hareuem, sôk ata hareuem, lé nyan jieb ata hareuem, han geutueng doa Tuhan. Hai mi eu, watée tameuceukat ata hareuem kan, aci taduek siat tapet mata 10 menit. Nyoe sama-sama tapet mata 10 menit tabayang ureuëng pajoh hareuem soe ya cit. Di Indonesia nyoe nyang pajoh-pajoh hareuem soe? Aci neueu beuh, nyoe saban bayangan droe deungon bayangan lôn, kan? Nyang peurtama nyang pajoh hareuem presiden. Nyoe bayangan. Ho pak polisi neudeungoe beuhabéh lé bèk kai ka enteuk ke ka lam peunjara lom. Nyoe bayangan lôn beupeugah. Watèe tabayang nyang pajoh hareuem, nyoe ka nyan nyang deuh lé. Nyang peurtama presiden. Ahli nyan dudoe menteri. Tapeutrön nuju u yup. Ahli nyan gubernur, kan, ya kan? Nyan ka awak pajoh-pajoh hareuem nyan. Ha, tu bayang tanyoe. Lheueh gubernur, miyup nyan soe lom? Bupati, anggota dewan. Ahli nyan ho lom? Wali kota. Nyan pak camat. Itrön nyoe bacut-bacut, pak geuchik. Laén soe lom? Hana lé, hana lé. Nyang peurtée nyang trok malam nyoe, wah, ni na hareuem mandum. Wah, hareuem. Angka awak nyan lagèe pajoh hareuem. Kan nyan lagèe tabayang. Ci neueu teuk, itanyoe uroe nyoe ka lakèe meu'ah. Nyang deuh lam gampông ka awak meukat sabu-sabu pajoh hareuem tok kan? Awak nyan nyang meukat sabu-sabu pajoh hareuem. Awak meukat ganja, awak meukat buntut, ka nyan pajoh hareuem. Ci teubayang tanyoe uroe nyoe na tapajoh hareuem? Hana, Teungku. Ci neueu lôn peugah. Nyoe nyata tapajoh hareuem. Beudôh lakoe droeneuh geupeulara manok. Manok droe geuh, geubi eumpeuen keu droe geuh. Nyan haleue apa hareuem? Haleue kah? Lheueh geubloe manok, geupeulara keudroe, tabi eumpeuen, leumeut teumon bu habéh, hana habéh tapajoh, tajok keu manok. Ka, meurayeuk teuh manok. Beudôh ka na manok 2 kilo, beudôh lakoe teuh siap geusie manok. Watée lheueh geusie manok, haleue. Beudôh geujok bak peurumoh. Watée geucok lé peurumoh geupeusieng manok, ka haleue kan? Rupanya geubeudôh peurumoh geutagun. Watée lheueh tagun, pajoh duek ban saboh rumoh pajoh hareuem. Rat teuh jalan bisa pajoh hareuem manok teungku, manok droe, teutabi eumpeuen keudroe, teutapeusieng keudroe, tapi peujeuet bak pajoh hareuem. Rupanya peurumoh hana geutuoh peusuci manok. Ci neueu lôn peugah cara ureuëng peusuci manok. Nyoe lagée nyan keujadian tanyoe uroe nyoe. Ci neukeunong. Hai mi eu, tanyoe ban lheueh tapeusieng manok kan ka takoh-koh manok. Watée lheueh takoh-koh tapasoe layan, ya kan? Watée lheueh tapasoe layan kan tacok ié taboh kan? Brum taboh ié kan hinan lam ié nyan tapeusuci manok kan? Nyan talheuet bulée macam lam ié nyoe. Nyoe ié nyoe najih bukan? Cit najih ié darah-darah dum ka hinan tapeugleh. Tacok teuk manok nyoe, siap tateumok sie nyoe. Bluk tapeuluk layan darah nyoe. Nyoe ka ié najih darah nyoe kan? Nyoe manok nyoe mantong meunajih peue hana? Mantong. Manok meulabô ngon ié najih, kon manok najih. Ya, ngon darah najih bunoe kan? Siap. Neuboh ié laén. Cru neuboh ié laén layan. Neukaco lom inoe, inoe neupeugleh lom. Nyoe ka mantong meunajih lah. Geucok lom si manok blah ranoe, geupinah lom keunoe, geucok lom ié, geuboh lom. Nyan meunyoe lagée nyan neupeugah sampai maté neumeunajih. Geucok si manok nyoe dudoe ka keuh ban geupike ka putéh manok, geujak tagun laju. Nyoe mantong dalam ié meunajih. Pakon? Hana geucuco manok, beutreun ié najih. Nyan ka saban lagée ureuëng meusen cuci, ya kan? Neucok ija neupasoe lam meusen cuci. Na ija saboh teuk itoh ié aneuëk neuh. Neucok ija itoh ié aneuëk, blum neupasoe lam ija laén. Neuboh teuk ié ka mandum meunajih, ya. Beudôh peudeb meusen cuci puta-puta teuk. Watée ka hék iputa-puta, plak neupeuleueng, sab neubuka, iteubiet ié rak yub. Nyoe bak ija nyoe na najih peue hana? Beudôh ureuëng plak geutôb lom. Geupasoe lom ié, meunajih lom. Nyoe keuh nyoe buet. Eunteuk geubuka lé lom, ya ija mantong meunajih, geuboh lé ié. Watée dudoe boh molto, geucok ija, pluek blah ranoe geuculok, peungeuring geupeutho ija. Ija nyoe mantong sôk ija nyan seumbah. Ya, kan nyoe buet. Nyoe gara-gara hana beuet. Ya, inong bangai. Watée taeu hi lagak bangai utok yok-yok. Nyan, maka gét that lagée jameun, rhah aju bak binéh krueng geucok ija, pluek lam krueng geucok-cok, geutiek layan nyan ka buduk béreh that suci nyan. Nyang keuh meunyoe jinoe kiban cara teungku tacok sikrek-krek, meunyoe na kran tapeuduek bak kran, nyang ngat itreun ié najih, barô taceupat tapeuduek ho la beugét nyoe ié nyoe bék sampai ipo, bék eunteuk peuduek bak binéh hayan nyoe, cok lom ija inoe eunteuk ceupat lom irô ipo ié keudeh ié najih. Nyang beugét-gét cara jih, nyang trok bak keunan beucara. Nyang keujeuet maka roh tasôk ija meunajih, tapajoh-pajoh hareuem bunoe, maka han geutueng doa lé Allah. Nyan. Lôn peugah saboh ceurita teuk, inoe abéh nyoe tak woe. Hai. Masa Nabi Musa pernah terjadi kemarau panjang. Khueng. Bahasa Aceh khueng. Kok brat khueng. Binatang ka mulai maté saboh-saboh. Naleueng ka abéh hangoh. Ureuëng ka mulai grah. Maka Nabi Musa geupeugét peungumuman pada masyarakat. Kepada seluruh masyarakat, singoh geutanyoe teubiet bak lapangan, nak tameudoa lakée ujeuen, geutatreb ka hana ujeuen. Rupanya teubietlah ubena masyarakat berkumpul di lapangan. Watée trok bak lapangan, Nabi Musa pimpin doa. Geumeudoa Nabi Musa, "Ya Allah, Allahumma asqina ghaisan mughisan hani'an mari'an sahhan amman ghadakan tala taiban mujalilan daiman ila yaumil qiyamah." Doa lakée ujeuen. Ternyata seharian penuh Nabi Musa berdoa dengan masyarakat, jangankan ujeuen, meureudôk han. Nabi Musa geukheun, "Hai, uroe nyoe ka siuroe tameudoa hana meureudôk pih. Meunyoe meunan singoh tagisa lom." Uroe nyang keudua teubiet lom meudoa lom. Ternyata uroe nyang keudua juga hana item meureudôk. Sehingga Nabi Musa geupeugét uroe nyang keulhée. Lhée uroe ka meudoa meutai-tai, meureudôk han. Nabi Musa geupeugét peungumuman, "Bapak-bapak, Saudara-saudara, lhèe uroe ka tameudoa, jangankan ujeuen meureudôk han. Mungken lam kawan geutanyoe nyoe na nyang meudesya lam kawan. Na ureuëng meudesya sehingga doa geutanyoe han geutueng lé Allah. Kepada bapak-bapak yang merasakan diri berdosa, yang merasa, yang neurasa-rasa droeneuh berdosa, neutulông pak, bèk neudong lam kawan neugeusé blah radih. Kheun Nabi, neugeusé, Pak. Yang merasa diri berdosa, yang tidak, tidak apa-apa. Tapi yang merasa diri berdosa, tolong geser, Pak. Rupanya lheueh peugah pengumuman Nabi Musa lagèe nyan, ureuëng lam kawan nyan meukalon-kalon teuk. Di ureuëng blah ranoe kalon blah radih. Geukheun bak ureuëng blah dih, "Peue idong lom?" "Hing, hing, hing, hing." Bak pajoh péng desa na teuingat keu gob. Contoh, di ureuëng nyang pajoh péng desa, geu-eu laén. Kèe barosa 300 juta sagai. Nyang blah radih. Péng keucamatan jipajoh. Peue idong mai lom? Rab 2 miliar jiuet. Nyang 2 miliar geukalon ho laén lom. Pokok jih keu lagèe nyan, meukalon-kalon. Di ureuëng blah ranoe geukheun blah radih, "Hai agen sabu-sabu, cit gara-gara jih hana itém ujeuen mai." Di agen sabu-sabu, ieu ho laén, "Kèe na cit sabu-sabu kumeukat." Nampak peureté pajoh pitrah-pitrah nyoe. Ieu ho laén lom. Rupanya meukalon-kalon, hana nyang geusé. Semua merasa orang lain yang bersalah. Rupanya na aneuk muda Batak sidroe lam kawan. Nyang keujeuet sigoe-goe pernah cit beuna aneuk muda Batak. Aneuk muda Batak nyan ikalon keunoe, ikalon keudeh teuingat. Kadang cit kèe nyang paleng le dosa lam kawan. Alah ka keuh bah kugeusé droe ku ilèe. Kadang cit droe ku daripada itunyok droe ku pintoe hana peue cap. Ibeudôh aneuk muda nyan, iteubiet aju geusé aju jih. Dari keulompok nyan idong meukleh keudeh bak lapangan, idong keudroe sidroe. Ibeudôh jih idong ju sidroe, ipet mata-mata idong meunan. Watèe ka idong jih, rupanya na ngon jih lam kawan. Ngon jih kalon teuk mai jih ka igeusé. Teuingat ngon, "Nyoe meunyoe hana kugeusé kèe, itunyok kèe ndak nam pucak." Meunyoe itunyok kèe lam kawan lagèe kaméng jép mantreng kèe. Meunyoe meunan bah kugeusé aju. Igeusé aju, siap igeusé jih kan kana dua. Bang kana dua, ijih pinangan lom likot. Teuingat ikai na ureuëng hai, ipakat ju ngon, hai, ka jeuet tajak, hai, buya, hai, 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 meusigoe ju tajak. Saban lagèe taleueng tika bunoe kan. Watèe taleueng tika phon ka hana ureuëng duek. Sidroe mantong geujak ju geujak duek, bang geuh, oh, kana ureuëng duek geujak ju laén. Geumat ju ngon, ya, ya, ipat kana tika. Ya, bunoe meusidroe hana soe duek. Rupanya teududoe ka hansép tika. Ka meunan mi kan? Rupanya meunan cit aneuk muda bunoe meugeusé-geusé ateueh, geusé-geusé kheun lom. Buya hai, buya hai, buya hai. Rupanya jak, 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 soh lapangan. Tinggai tok sidroe ureuëng. Sidroe geuteudong, ureuëng ka pinah keunoe mandum. Ureuëng nyang teudong nyan geudong cot lagèe tiang bendera nyan. Geukheun lé Nabi Musa, "Pak, pak nyang dong sidroe. Peue jeuet hana neugeusé droeneuh?" Geutunyok jaroe watèe nyan timang geutunyok, "Musa, lôn buta, Musa." Apa ku, ureuëng buta tinggai. Ureuëng buta tinggai. Geukheun lé Nabi Musa, "Peue hana neutuho geusé, Pak, ya?" "Lôn tuho." "Man peue jeuet hana neugeusé?" Geukheun lé ureuëng buta nyan, "Musa, seubeunarnya Musa kon, lôn awai hana buta. Lôn na mata, Musa. Tapi meunoe, Musa, bak saboh uroe watèe lôn na mata, lôn teubleuet, lôn dong bak simpang peuet." Lagèe bak tanyoe, lôn dong bak simpang peuet, teungoh lôn dong-dong, lewat aneuk dara sidroe. Watèe lewat aneuk dara nyan lagak that sinong nyan. Meulôn peurati di ateueh sinong nyan. Lôn kalon sinong nyan pokok jih lagèe kheun panton aneuk miet Sungai Paoh, Musa. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Kheun phon bak seutang itreun bak aneuk jari. Artinya dari mata sampai troh bak ujong gaki kukalon, abéh geukeunè phot kupeurati. Pelak racing ipakè. Abéh ku-eu mandum, kupeurati, kon sekedar kalon, peurati. Jadi beda kalon ngon, meunyoe kalon sab, hanya sekedar takalon. Meunyoe peurati kan abéh ta-eu kan? Oh, nyoe kupeurati biet-biet Musa. Sehingga meurangsang Musa. Watée kuwoe u rumoh Musa, uman Musa, lagée keunong si kaméng ngon nyan, pi kheun nyan, hermafrodit. Meurangsang Musa, watée kualon hana muho-muho teuingat ku. Dudoe teuingat ku, melihat seseorang dengan nafsu itu adalah dosa. Yang dosa itu hadir melalui mata. Meunyoe meunan penyebab segala dosa mata. Maka tanpa ragu-ragu Musa, lôn cok sikin, lôn culok lam mata. Pluk, pluk lôn cungke, pluk, pluk. Kedua-dua bola mata saya congkel Musa sebagai penebus dosa. Dan watée ka lheueh lôn cungke mata, lôn merasa diri tidak berdosa lagi Musa. Mata hana lé, peue ta dosa lôn peubuet. Lôn keuneuk ceumeucue, han deuh lé. Lôn keuneuk peungeuet gob, ikée tiep uroe peungeuet. Ijok 5 ribée, peugah 10 kubalek pula-pula pingkui. Peue ta lom dosa lôn Musa, keuneuk meuzina, soe tem lom lôn ka buta. Hana soe tem lé Musa, meuleumoe hai theun lé. Meunyoe meunan, itulah dosa saya dalam seumur hidup sekali hanya melihat saja Musa, saya congkel kedua bola mata, saya tebus dosa saya kepada Allah Taala. Geukheun lé Nabi Musa, "Meunyoe meunan, Pak, neutulông meudoa lé droeneuh sagai. Ci tulông meudoa droeneuh doa lakée ujeuen." Mulailah orang buta itu menadahkan tangannya. Geubeuet jaroe ureuëng buta nyan geukheun, "Allahumma askina ghaisan mughisan hani'an mari'an mari'a, syahhan amman ghadaqan tabaqan mujalilan daiman ila yaumil qiyamah." Doa lakée ujeuen. Galom abéh doa, brum, jitoh ujeuen, ngop mandum lapangan, punoh ié lam lapangan. Binatang-binatang mandum beuria suka, semua dapat menikmati gara-gara doa ureuëng nyan. Nyan, rupanya gobnyan sigoe salah geucungke mata. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.